Wala niyang luya ki amo. Dai pa kasubago nagpapamahaw, dai pa ko dira kiisnakan. Grabe ang limpyahan. Bago pa ki. Nay! Ay, boss! Ano ang pigpaparangurob-nguruban mo dyan? Na nga daing isnakan, daing merindalan? Ano na lamang naginibuhan mo dyan? So merindalan, taon-taon pa. Kundi, ang pigkunya ko, dai ka nga nagpapamahaw. Dai ka pakiisnakan. Na paano nga na ako magpapamahaw? Na luminaog ka, alas 11, karauna na. Buda ngunyan, sige mo ang reklamo, dai ka nga naginibuhan, ma alas 4 na lamang. Nagkataranom ko na sa kamuting kahoy, boss. So, dai mo nahilingan, may wason, malinigon pa. Ari daw ako dyan, hudig di ka man sana nagpupuon, buda, o, tupig turo mo. Bago ka man kaitaw. Ata sabay nga niyan sa trabaho. Maluyahon kang trabador. Maluyahon ka man amo, tigpapapulong mo ang mga trabador mo. Isus boy, di ako nagpapapunaw, magtaram sana. Buda, 1,000 ang aldaw, may libre na nga na eh. Maluyahon pang trabaho. Reklamo ta ka lamang, child abuse. Anong ireklamo mo sa kuya? Di ka itato magtrabaho, buda ikaw ang presentado. Ano nagdidimbuan mo? Wala man. Eh, mga sinuluan ko na nga duman sa mga atiyaw. Di mo nahilingan na, may mga sinuluan na. Sinuluan? Kundi ang tawong punaw, maluya ang trabaho kan. Dapat dai pigpapapunaw. Aw, punaw ka na kaiyan? Jesus, dai pamahaw dai snack. Dai ka kan luyahon. Makwa-kwa ki trabador, dai man papakakan, anuan. Yan, ano ka nang Dai man maisnakan. Una isnakan mong kamangkaw. Ha? Lagaw mo, isnakan mo. Muya mo kaini? Oh, ba, nalilibungan sana. Kamangkaw ta nalilibong na nga na eh. Sige, nay, ito ang isnakan. Parungon. Oh, ano? Aw, kamangkaw ang sa kuya isnakan? Eh, ikaw ang kita sa Ang sa libong. Ano? Kamangkaw, ano? Jesus, dali pa nang ganun. Iyo, sige, sanang turutirindog. Dai man sana na niya, mataro mo ng asadol, dai man nagdudulot. Dai na, ma-resign na ako. O, nay, nakaluto na akong snack, ano? Oh! O, ano, may ako kita? May bunay! May baduya! May batag! O, ano? Ano ba na? Uli, ni, na yung trabador ko ini, oh. Ano ba na ako? Dai na, kasa magawang kaan. Dai pa nga ni. Oh, dai pa man nabahaw. Dai. Sige na. Ika nang tapos kaan. Dai na suwagihan. Kang naharap na ni. Itang papagtapuson kayo. Dai ito maghawang. Kaya nga naghapit kabayadan. Ano, abo mo na? Dai na. Ni dai. Bay, kung Makilig na kita, bilig dai sa taas.